Bonchauvin jingkah pha. Christmas akichai kit laiyin, Christmas dihtah iman nom uva le kum lhung kei iman diu ahi. Chutile Pakai pen nikho chu iman kha teitei diu ahi. 25 sese Christmas a iman uva le chu, vannoi leiset mite kinelna hijeh a chu Christmas hi iman kha lou ding. Kum lhung kei in, niseh in Christmas mang leu hen, Pakai pen nikho chu ikho kha teitei diu, soi lou ding. January a mang loi, March a mang loi, vannoi a Christmas, tua lhangpi a hile, 25 ni kitoh chan a kimang ahi. Kipa um lheh jengin. Nom nasah da vai mo? Amen. Keiho insung gel dan ahi. Keiho speaker a kapan jiu jong ahipon, tukum hi nom kasa lheh uve. Ajeh chu speaker kahi jong thu chu mai. Kum danga ikipeh nasa jong tukum a ikipeh doh nau asang in. Nungah gollhang ho thanop dan kavet jongle kakipah lheh jeng. Janlhah chun kikhen nunga jong hi amaho hin lhimna nei dan u. Chunga kona, noiya kona bang. Lhimna hoitah khat anei dan u. Lamkai hon kikhen di asei vang chun nungah gollhang ho kavet le amai uva ngui chen. Paten jong ihet them diuva kadei. Eiho nungah gollhang idalhah man a mo ding gel louva, decision mo la la jong ibol dau te. Eiho khanglai jong chu themkhat jong kigel doh u te. Nungah gollhang ho ding jong igelpi jep diu ve, Christmas mo to te kitoh ahi. Ei nungah gollhang ho le i support na hi ajeh um ahi, amaho kahet them jeh ahi. Ei support jeh um ahi. Kei jong kahet them mama. Ei, keiho loi kiti le, kiti sa nei pon. Thinglhang a Christmas kinga le hi. I loi le pai to lenkhom ding chu kinga le le hi. Jan khovah kei kitou jongle, jingkah teng le mit pom le va i um jongle, koima chan ka le le ti. Keiho lang deh deh chun Christmas teng le sports jong kibol kit nalai. Football kipeh a i keiho, pom hem hum a, kibai thot thot na lenkhom a kijao kit e. Keng bai thot thot na nungah khat toh i lam a jongle, i net na jouse chu mang kit jeng e. Me me ngai louva hung kime tuh jong um e. Hijeh a chu Christmas hi adih dih a tunia i sei banga chu kipana nikho ahi. Hiche kipana nikho a mi kipah lou ho vang chu kipana ding nikho nei tapoi ti thei. Chunga kona kipa la kisahna nikho ahi Christmas hi. Kasei nom atam in hijongle, phat chomcha khat iman ding jeh u chun, alunglhaina mite kiti hi topical in kasei nom, alunglhaina mite. Alunglhaina mite ihi kha diu hi vangphat um ahi. Alunglhaina mite aum ahile, alunghanna mite jong aum e ti hi kinelna bei ahi. Ati thangvah. Vantil ho chun Bethlehem a naosen ahung pen, Christa ahung pen chu, noilam ho akipah masangin, chunglam ho akipah masa uvin ahi. Ipi jeh ham itile, vannoi huhhinga um ding hi chunglam hon akipapi masat ding ti hi isei nom. A origin ti ding tante, ahung kipatna chu chu ahi. Kagel ji. Noilam kipana sanga chunglam te kipana hi ichan geiya loupi hitam. Ahile Noah khanglai chu na noilam kipana hi Pathen lunghanna achung uva ahung lhung kit in. Akikheh dan na. Konkhat in Christmas hoitah in man uva ahile, thinglhang langa chu January akijam tam jing e. Tijat um tai. Christmas hi Pathen thangvahna ding, jiholna ding hilou ahi. Keiho lang ho khun ipi bol kem, Good Friday hi sakapna nei kit u ahi. Hia hung kikap khaloi, athi jong amang jong tamtah suai tai thinglhang lang. Akibol jouse hi Pathen lunglhai ahipon. Ipi kabol ahile Pathen lunglhai dem ti hi ngaito masat angai sopite. Chule Christmas kiti hi America ho dinga in terms of billion businessman hon aphatchompi pen hi Christmas ahi. Ajeh chu Christmas card, 3 billion, billion, billion dollar amu uve. Chutile, dukandar jousen jong Christmas aphatchompi uve. Ajeh chu thil tamtah ajoh lha uve. Neh diuvin shopping mall ho, shopping mall a chele chu Christmas kon teng le chu pura mi ti ahi masanga Paona Bazar lah a dungai chu. Meitei ho jeng in Christmas ahung lhun teng le, ka thil ka kijoh lhah ding tia kipah tah a anga uve. Na. Thinglhang lang kon khat na phu chi le, nungah gollhang ho, eiho nungah gollhang ho hi, a gospel mong mong ta. Akihou jongle, gospel alut. Na. Thinglhang lang a kihou khanglai kiti le, bol a chu gollhang abol thei ho chun, nungah khat khat toh pon akisil khom a. Pon noiya, thilha ho natoh diu si tongchai, um dai pon e. Na. So ti gel a le, ho bol hi, ho ya, ho e ta. I gospel mama tan Pathen i thangvah u ahi. Tuni jingkah a i topic diu hi, alunglhaina mite lah a changlen hen. Hiche chunglama kona Christmas wish ahi, Christmas greeting ahi. Hallelujah. I lunghan teng le kithi doh e tai chate, i gaosap vanga hi atamjo a mi chi kon ten hung vangpha o, hung lolhing o, na natohna hung gahin su o, ti chu. In gam mang ken lang, chapa gam mang ken lang, na hing in hung kinungle hih in kiti ho hi, lunghan nia kisei. Alhangpia Pathen in Christmas nia chunglanga greeting in peh u hi, alunglhaina mite lah a chamle hen ati e. Question ijat ham kidong hite. Ka insunga, ka personal life a hi chamna dihtah kanei hinam? Sappao a peace. Peace be on earth. Lungmonna, chamna, lungmonna, lhagao a monna chu mi jouse chunga hin um hen ti Pathen in greeting in peh uve. Ka kipai diu si khut dong ute. Okay. 2020 sunga hin, sunga boi jing ahile, koi na mo a. 2020 sunga hin, ji na cha toh na kitoh thei lou le, koi na mo a. Na insunga lunghanna um met chan ahile, koi na mo a. Bible a lunglhaina te nei tapouve ti le. Kei a jong, nang a jong chu chu ahi. Ka chan sunga ka lung ahoi thei louva, ka nei ka gou sunga ka lung akim thei louva, ka kiloset jinga, ka popset jinga, kei ding seh seh kan kigeito jinga ahile vang chun chamna ka nei lou ding ahi. Chamna hung kipatna hi ka vetna ahile, Jesu Christa a lampi ahil ding ahi. Amen. Lungmonna lampi, the path of peace. Chamna lampi a chu na che ding ahile, hoiya na kipat ding ham ti hi, Jesu Christa a process eihil u ahi. Ti hi tunia point by point a kan sei ding ahi. Amen. Khatna chu, Jesu Christa in vannoiya chamna a um ding Pa Pathen in van lama kinoptona nei u chu. Mihem a sem ding jong kinoptona nei u ahi Trinity. Father, Son, Holy Spirit. Vantil te pang a pang lom kai poi. Eihon mihem sem u hite ti Pathen kinoptona. Pathen chu khat ahi, ahijongle Bible a imu chu Apa, Cha, Lhagao Theng iti ji. Chule Bible a imu ve nai le, Pathen hi mun thum a kile e ti hetna chu, let us, ati hu. Plural in apao in e. Aga Pathen chu plural ati nai poi. Khat a pat a chunglam ti nai poi. Ahivanga amahon, akinoptona u chu, mihem sem u hite ti ahi. Minu mipa tamtah in tunia hi, ju don thei hon ju don thei a, chutile inchen don thei lou a, aji acha ding gel thei lou a, aum theina chu ipi jeh ham ti chu igel a ahile, achate sem dinga akigot lou jeh. Pathen lunglutna pen hi mihem sem ahi ka sopite. Tua Pathen toh kicham ding, Pathen toh kihou thei ding nagot nai le, number one a, naji toh nakihou thei ngai, nacha toh nakihou thei ngai, nachenkhompi jouse toh chamdel a nakihou thei ahile, van Pathen vet dinga chun ahoi tai ti ding. Mi toh kihou theilou mi um a chu na. Mi nanei theilou. Mi toh kisa theilou. Mi hoi theilou. La. A inchen thim ahile, gate hoitah sem a le koima lut thei talou, thil ho sese lut thei um ahi. Nahet ding hi, mihem hung lut louna dinga, gate fencing hoitah bol thei ahi. Satan hung lut louna ding hi, gospel tailou, fencing kitup tah umlou ahi ti ihet diu ahi. Hiche a chu sopite ho, tunia Christmas origin hi kavet na hile, eiho lunglhaina ding hi Pathen ahol ahipon, Pathen in alunglhaina, lhingsetna hol dinga, achapa in asol e, Pathen thangvah in. Khatna, chamna lampi number one a kahi, kavet hi vet na le, Pathen chapa Jesu Christa hi, ama lunglhaina ahol lou ahi. Self amusement. Ama lunglhaina, ama kipana, ama thanopna, aboipi pon ahi. Tua jong, nang lunglhaina nagel a, Christmas sunga kalunggel toh kitoh poi, ibol dan kalung alhai poi, alam dan kalung kitoh poi, chapa um dan jong kana va e, nati a le, amo boi poi, nang boina ahi. Mi bol jouse kamit toh kitoh poi. Itia Pathen in mi asem a, nang mit ala a, namit toh kitoh asem am? Sem lou e. Kagel toh nakitoh pouve, kei jini ho jousen sei soh kei ta, nao insunga kalhun a pat in, nungchan nakhanchan kalunggel toh kitoh poi, kitoh lou ding mong e kati chu ken. Ahi chu Pathen in mihem asem a chu nang nakou a nagel toh kitoh chan a kasempeh ding sei ta, ati ahipon e. Lam jin e. Kei insung ho beh kibol chah ving kati. Ma kasei le Lianboi kavet le kalunggel toh kitoh poi titi ji. A Lianboi doh le hepa titi le. Aboi khat. Mi hi nang lunggel toh kitoh ding ahipon. Amen. Pathen hi ve le chun, Apa, Cha, Lhagao Theng hi khatvei cha contradiction kinel khah lou ve ti het diu ahi. Mosi le Elijah, Jesu toh Olive lhanga kihou uva jong hi, kinel lou hel uva hi Pathen thangvah. Kinel kibouna be hile. Ipi jeh ham ti ahile, Pathen hi i vetna ahile, Pathen nature hi ka vetna, selfless God ahi. Ama ding gel louva, hing le natong jing chu Pathen ahi. Tang i nam sung hi ka vetna ahile, iti jongle chamna umlou ding ahi, Kuki Inpi boi. Phungpi lamkai ho boi, haosa ho level boi, khosung level boi, community boi, ipi jeh ham tile, lamkai atamjo hin, ama lunggel a mi apui ahi. Kei lunggel lou le mi hon ipi angaisah nam ti pa hi, pe le hen koima cha toh kiboi lou ding ahi ve nei. Hijeh chun, eima lunglhai. Rome in ahil a, Paul in ahil a chu, Jesu Christa hi, apen a pat a, athi athodoh vana kalchan gei, khatvei chang Jesun ama ding gelna hinkho aman lou ahi. Forgetting himself. La. Kei jong tuna hoitah kahung kivon jeh ahi. Touna khu kahung tou lam, tou ngam lou mai thei. Ka tou masang lou. Chu ka da, phatah tah a, touna thih lou ha. Na, e ha, chi chi chu. Tamcha khat i hoi thim jong le kiboi ji ma. Chai, hoi jong hi, bol lou ding kati chu, he chong in ha tilkhou behseh a. Ipi jong speaker na hin vet thei doma na kivon de han ti ji le o. Kati bou hi a na. Hila, na kihoisah jong le boi. Na kichihsah jong le boi. Ipi a boi nahi, tile boipa nahi. Aboisa ping nahi. Chule ahung piang doh jouse na thusei kalung adong e, ti soh kei. Na. Ka u ka vet le kalung adong e, ka pa ka vet le kalung adong e, ka ji ka vet le kalung adong e. Dong ahi nam, nangin lungdonna ding ho navet hi chu la. Sola le bola bol ham. Aboi lou pa Jesu kavet jeh a kaboi lou e. Achu sei kit lang nakipat sei nati kit diu. Adih da eiho insung tou tha ho la thusei hat dan hi aji jam lou chu. Record book khat khat nakichoi uva. Akisei kho le ji lu lou, kisei khel cha cha. Asei chu hoi le nan chi chu jao da le pha be ya. Ahi chu la jong chu phut ne ho, ho chi. Ngo phut oi phut om nau. Mi upa ti a ji. Jong chu, phung min jong kiphah dan ti le mi suhel kiti ho um a chu la. Na, guva kiti ho um ja chu. Kati hi, hai pia kasei. Oi pu min nang naha sei na hi phung thu ha sei e ti ji uva. Asei, ken phung thu kasei e, phung min kapat e. Jang homa kiti jong chu, iti pan lou a ken. Min sola le ti le kalai na di di pi om. Kamin hi chu la. Haokip kiti jong chu mi min hi chu la. Mi min chu phah lou ding ahile min sem da de kati chu. Kua min el kati, hung vin kati chu. Ken phung thu kasei poi. Phung thu kisut, phung thu kisei ti ti chu. Upat neo jo thu, koi masapen a mipi ten taban ban a hung kisei pa khu phung thu ahi. Kei a phung min kapat e. Achu, kakilhou theng sat le. Hai kiten pulpit a kahung kum la le, ipi kisei sei ma mi upa ho vang aji ji o le. Amaho chung langa upa kahi chu recognize in bol kakipah e. Ipi hijongle tunia igel diu. Tunia jong minu te, nachate ding nagel a, naji ding nagel a, hinkho mang ho hi, adam sunga lunglhai louna nikho neilou ahi. Eima ding jeng a, lung igel teng le, igel boi tam behseh a, namai sung ivet le lunglhai khalou ahi. Konkhat nupi ho dih dih va bol thei dan, uicha kisan tong kina thei ahi. Ipi lai tai na kul. Pathen jong thi da to, uicha ho kisan tong hi lungdong ahi. Ai, samui va le to la kipa dan u khu. Mol khat a ijep kit chu kati, aphe jong jao lou. Amo nadeimo sese kineng ahitai bol nalai u. Ya, uicha ho, acha ho pao ding dan kaga gel ji le, eiho chunga lhase tam ahi chu. Naopa jil kam heta kale. Alung ati mo le, file tola sia chi, ngai chu koiman kham lou chi. Ya, hin kagel lai, mihem kiti hi. Kaphatai tina ding mun inei pon. Ahivangin Bible in eihil. Pathen in eihil u hi ipi ham. Asanga hung dalha a, anem langa jot kiti hi Pathen toh kitoh ahi. Amen. La, ipi ti nam jasi. Jan hin, jan lha in, mi jouse cherai tou hin, pon kang chunga tou sese chu. Liu gep si tu. La sin Doctor Pu teni, Thingneo teni nupa chu la sai sa. Adan chu pon kang sunga tou hol amani chu akang dih sa. Pa na. Jam tang hin la la le, pon cha pu to da kihui chu. La la, lamkai hon na bol hi lha lo mai chu. 16,000 avah ne ti nasei lou diu. Kei chun lakh khat tabang nadondoh diu ahi, kinem ko sanga ka um ahi. Dina jong i hai ti vanga. Gazetted khat na ya chu kigot dan chu ken sanga sunga kigot tai ti ka ginmo. Ka mo khel mo mo. Tua chu vohcha chu January kha amani na kal i nati diu. Ka sa ti dan. Ka he chung ka ga sia. Kibol ding dan. Ka ga. Ka ga Keiho vang chu le la lut lang phai le committee ngai lou chu. I bol ding ta ka chu. To la ka nga to sa lou lai a nervous jing chu. Nang pai ho don lou lon bol bu. Chu. ATM card jia na nga ho ATM bu na ji, ka jinu het lou ka kipei di tam tiong ka vun thi mai. An hon la kei pon vam cha mi pha. Ai ma da ka hen na. Yo, houbung a hi. Christmas chairman pu hin keiho insung hi het thim behseh a. Pon vam jong pon ka jong phapi lou a, ngai ngai a i to sa. Ahivang ka sei nom pen chu jan la a New Year manna dinga hung kipedoh ho chu tukum a dinga selected blessing chang ho ahi ta. Ahi chu Bible in ane ho sangin ane sa ho vangpha ahi tia le ane sese hi chalpu chalpi. Alun mi thangin vang kane ngap chan hong kei tolong ya. Ama loi le hoi le khu. Chu tunai lun man thang a jao pha nai New Year vang hi ne lou de kati. Kati ja. Loi mo kha lou a. An to to chu, New Year vang lungset a solal mel na mu lou de. Ka jite vang khan kei vang chu New Year vang ane lou ding a resolution pass khan. Khu ding tha bi a kine ta hen kati. Ahi chu, Lunminthang thusei chu gimnei. Yo la, kon khat ni yu te na ti ho. Loi hi se lou. Kon khat in, Pathen thusei kon khat in jong, nui a jao e, aja da ki mi nui ji ama genthei ho jong ka lou. Na nui thei lou le, hospital a che lang check up ka kibol ta. Nui thei ngai. Proverb in ipi sei em, lungthim kipah kiti hi damdoi phapen ahi. Nungah ho jong nui jing tah, na hoi cheh cheh di chu, makeup hoi pen chu nui e. Smiling face. Keiho ka mounu jin an ho bang he, anui lou vai le chu, kithah na ngam. Ya hi. Nui ngai so na. Hi nui ai le, kihoi te, te. Mai lhei se la um jing kiti hi, uti lou le. Hao ne vin la a sim loi ka gel gel la, anui he mu kha lou khan hin. Nui chu pa. Ya hi eima kisumilna pa hi. Mi jouse kitona ding, Pathen toh kitona ding, hiche hiche thupi e. Hichu Bethlehem i jotna diuva, chamna le Pakai i jotna diuva, alampi hoi penpen hi Pathen in sangtah na del a hilou ding hi, na touna muna kona na kom ding. Zakaia jong khu beta formula hi chu Jesu. Zacchaeus climb down, hung kum na ti. Climb up, ati lou e. Ha, kaltou e, ati lou e, hung kum e. Ama ibola kaltou thei ham tile, a Zakai ahina le, a collect income tax officer, chief collector ahina chu asumil jouva, theiba chunga akal a le qualify thei Pathen thangvah. Tuni mi tamtah in qualification idel in, Pathen in qualified ho hi, qualified lou tobang hung kum lha dinga akou ahi. Vangset umtah hi, alet jeh a Jesu toh kimuto theilou tama tam. Ahao jeh a Jesu toh kimuto theilou. Alet alal na jeh a melma tamtah kilamdoh um ahi. Politician hon election abol jeh a melma tamtah ala ala a, thokang nou sanga pung ahi ni. Keiho hi kisei bang, iche che na min a cha tu isuhto ahi. Oi, pu, acha khat kava nang ne lou te pamai a, tole ibol tai te kiti. Na khul va pa te kisuhto le. Oi, pu, ana khongai o, leng ka sem nge. Phet, aga se le. Sula la ding hung doh chet Pathen. Pathen phat dan su. Mi tamtah. Reserve Bank a sum tamtah nanei sanga, nagenthei nachagat, thilse natoh nia, nakimvel a, hilou ham, nangkai banga mi tamtah nan kaikhum ding, mi tamtah nan dallut ding pa hi hausatna pha. Mi konkhat ahao, ahao, adinpi, agenthei nia, avil ding, aka ding, alhilong ding anei lou ahi. Ken kachate kasei chu, boi, nangho dingin bank a vang sum kakoi poi. Nangho ding vang kakoi lou e, lungmong sah in, ka selfish nai poi. Ken jong, napi le napu sukha lou hila, kasanga kakipe a kaneh ding kakihol, nangho jong hin kihol pin. Ahi chu hol thei in kasemdoh ta, nasai suh a hing tai kati. Nalunga la napa lol me thei chi nai ta. Sia chu tuni. Naneh ding kinehdoh tauvin kati. La. Ahinla nahet ding khat chu, Ukhrul a khu nache a, Solal cha kahe nati ahile, nehna ding mun kakoipeh tai. Chandel nache ahile, Solal Gimachanu pa nati le kot jouse kihong ding. Tamenglong nache a, Phunjao nache a, eigi pa do Solal ni nati ahile, hapta khat naneh ding jong thingset nau mai tai. Chuchu bank a kakoi poi, kipana thupha. Pathen thun sopi tamtah nalamdoh piu ahi. Ijemtia insung mi akhi akha hon nadon talou jongle, ti chu nangho kasei nahi. Thil thil ka kisei ta. Ijemtia akhi akha ho chun nadon talou jongle, pam langa napotdoh le, thanbanga kau soso, nandallut ding um ding ahi. Mi hi kavet na le, athi ni teng le, mi adam sunga mi ijat nalamdoh um ti kihe chu. Hallelujah. Ahi, idam le hin kei lou chu, idammo thim teng le khun, mi ijat ni nei ama tah tah kiti kimu ahi chu. Ihung dammo ni di di le, thi ding ahitai tia teng le khun, icha khu musi le na hung leng sese ho atah tah ho. Hijeh chun, leiset chunga sum haosa nga sopi ho, mihao ho hi ochat lou ahi. Hallelujah. Hijeh chun ei, kidan dan hi, Jesu hi akisumil a, apan, niteng khat jong asumil lou, adalhah lou ahi. Aman hitin asei e, John lama chu, Pa eihin sol pa chun, keima eiumpi nai, ati chu. Tua namitmu tah a thil kidang kibol ho hi, kei hilouvin, Pa chu keiya um a, tua namu ho hi aman abol ahi ti kit nalai. Ken kabol ahi ti kit lou ahi, Pa chun. Pa hina, achapa aphondoh ahi, ti asei e. Tunin pate, Pakai Jesun Pa thu aseina chu ti chun asei. Tunai ho jong hi, kei jong, nang jong, ikikholna diuva kadei hi. Kachate hin, Solal pao pao a, apaodoh thei uva ahile, kathi nung teng jongle, boi lou ding ahi. Ijemtia, Solal a cheng, Lhagao hemo a cheng louva, apa Solal pao a, apao lou uva ahile, ken kalamdohpi loi le pai gol pha jouse nikho khat tengle, Paomilun campus, Paotilin campus adalhah ding. Prophetic tabang a kasei. Umai. Hichun, chungnungpen a loupi hen ti la sah non, leiset a lunglhaina mite lah a, alunglhaina mite kiti hi, aneo lang lang, anem lang lang del ho ahi. Touna jong apha lang lang del sese hi, akisuh lou, akichai gusa ho ahi. Tua jong veleu chun, bench nom nom hin del sese khu, achi vah di ho sese kahi. Ikisa le vanga, akichai gusa ho kihi chu. Hoilai jong la kho he, ta hung kitung thei thei ho khu, adam thei ho hi chu. Lou ha. Chutile touna jong don lou, ahung dinga khut in beng sese khu ahile, tema thi lou di sese. Lou ha. Ina. Anom lai lai hin hol, abai bai hin boipi, anom nom hin kisah lalpi ho hi, tuni chan gei a lhagao mi hidoh jong kahe. Ati kama na. Pastor ho. Hia hi ken assistant pastor pa jong hi, nahon khona sa mai thei. Ken aphatna bou kaboipi. Abol ho hi, koima cha bol than ong khat cha umlou. Ama la ching mong mong lou. Tu chunga chu nu pei dang ita hung revival kit ni. Na sei ngam lou vang a na thei dau chu. Ahi chu pon tho va. Ima jouse kibol le ti chu. Chu leiset chunga ahi ka la chu. Min na bol nom lou cha cha hin bol, min na toh nom lou hin tong. Min na ngapchat lou lou hin ngapcha. Mi chi lou lou na chi hoi na ve tau. Special a Pathen in lam tamtah apui Bible a evidence tamtah kamu. Example a, Abraham in lamto ajot. Ipi ta, Lot asopipa chun lamsu ajot na hi. Akichai chu vele chun, Lot iman louva kichai, Abraham chu vele chun, Pakai Jesu khanggui kisutna chu Abraham chilhah te ahung kisei. Pathen thangvah in. Numei ho jong, insung hahsatah mong nahi mi vangpha nahi chu, toh ding tampi Pathen napeh e. Privilege lentah nanei e. Lam. Kachate hi. Hichun ka insung a hung lutna chu, ivet nai le, ama seidan a chu, lou chul imacha um talou. Changmai vui sese kimu, aga um talou. Hiche la akipei ta banga ho kisei hi chu. Aha ta. Ina chu. Kin mi vangpha ne kati chu. Leiset a vana jong kithang ho hi. Sem dinga jong ngapchat umlou hin semdoh ho hi nu minthang ahi. Amen. Min ju kham hon jong tulai kihet ta chu la. Christian ho ja, na lallukhuh kahi ve keiho hi ati. Ju kham ho, na lallukhuh kahi, Pathen nei boipi uvin, keiho ja la lallukhuh nasan ding nahet lou a. Tulai ju don ho chu theologian kon khat nei na lo na ji e. Ei ban phatah tah lung kigel a kah le ju kham ho kijou ji lou. Pakai Jesu chu, mi chonse ho lang ati lou, ho ati lou, ati lou, sei ni ke. Nang langa sai ne ne vang, vai lam lam a, ju kham ho kholha si chu. A Jesu, ama choi choi va Jesu chona chon lou, eiho ho lou pi ve la. Tui kiti hi ve le chu. Lhagao natoh hi tui toh kiti kai. Tui a le lhagao ati le, lhagao natoh le tui natoh hi akibang, akilona um e ti nei chu. Tui hi ve le chun, toukal lou chu, suhchi chu. Tui em tia mol a kaltou namu popo le video camera hoitah in hin la un ken. Vannoi leiset a sum lona kanei. Umlou. Amen. Umlou ahi. Ahile tui hi level a aboipi. A level anem lang lang a ha le, a nem le ha le. Lhagao natoh dan hi, nakiha sumil a, nanem lai chan a, nakineosah lai chan a, neo ding nadei lai chan a, Pathen toh nakihou thei ding ti hi. Chamna lampi number one. Ana sa na va. La. Jesu na koma men lang. Ka lungthim a nang kana dem dem vangin. Kei sangin nang na pha joi ti ga siu. Ga siu. Na kama vang na dem lou to ka lungthim a nang na chalo ka gel vang. Oi pu so la sei sei le kei sangin nang na pha joi. Ga siu. Thanglen a, ka kimu to la na pa na hi. Chepa, i veng sung vai chepa ta ba pha hi kum po te la. Thanglen pastor kai do nia sa ke revival ka chan hi. Pastor ma mong sa ma. Ha ho ho jong le na tung do na lai. Hichan kei. Kei sanga nu jong nu nem jo. Kei sanga pha jong pha jo. Ama bou thuseina talent chu Pathen in kei gift ipe pa chu ama na nei poi ti. Aba nature ka la kei sanga pa na. He chong di di vang asei le Thanglen bou he pa cha ka tha hung se u ji cho ka. Thanglen vang, Thanglen vang ti. Numei ho vang kate, o dan aji pa pa cha hi ka mu lou lai. Aji te hi asei la bat, bat, bat sao te te. Nang chu na phanai, tuna na thusei chu phanai, hi le, hi jong le, ti dau te. A phanai ta full stop ma ma ta lou. Hi jong le sao te. Jan lhang chu kabol hoi pen nilhah itam kit a min he chu min hijongle ajaosah. Kei ma su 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 tan ta tuna kakipei jeng. Koi lung kahol hol. Kasei nom pen ta. Ahile insung kitoh tah a chen ding kadei ti jousen nakhut dam. Ahile insung kitoh tah nachen nom ahile, phat jouse kei kathemmo e ti nasei ngam chat nave. Nang nadih in kei kadih poi ti nasei ngam chat nave mo. Aha, chu na. Ha chu na. Aseipan jong ha kasa. Ama kahet jeh a, ahepa Lhagao Theng kithopi-na jal a hi. Kei mi lungchom tah kahi chu. Kalunghan louna hi kum 2 lhing ta chu. Hetchon jong kidang asah mong mong. Tua hi man chu kei sei jongle kido ding kati ta ta. Kalo, lo ni lo. Kachul nung kavoi nunga jia nei nei. Nalo, lo ni lo, ta kati ta. Ai, thil ta kasei. Kei, hilou ha, kahina phalou lungchom kadalhah ni kum 2 chu. Amaho sese kipah ahipon kei kakipah jo. Pathen thangvahna. Nom kasa dan chu, lunghanna jouse hi, khatchang kaboipi talou chu. Chule kahel khat u chu Hetchon lungmo sah dan tin. Pasal pipi kihi a, gamsung Manipur gam India gam kipo ta, numei ho toh ga kinil nil ga kinah nang chu mi asi kasa. Amin, Bible isim le numei le chapang simlou ti ana. Serious tah numei toh kiding te ho chu vet vet na le phatah tah a hinglou khat um tabang a kidang. Ya, kei jong kalhimna hi kum 2 alhing tai. Chule ijiten adeipen u hi ngailut chu. Najipa chun eingailu le nati soh kei a. Najipan ngailutna neilou chu. Sum neilou koma sum thum toh thakhat. Dila. Che koma sei tama, nei ngailu, ti kapeh ding kanei chu. Kakipat sei ngai ha. Ipi a ngailut chu kapeh thei ham, tile, Christan ingailutna pa hi kei a akhum masanga hi kipe theilou chu Rom bung 5 chang 5 sei. Amen. Eipeh u Lhagao Theng vang a hi ilungsung uva Pa ngailutna chu longlutna ahi ti chu just like water. Tui lona hung long ahi, chunga kona hung longlut tui hin phat le phatlou thu hilou, kineosah tah a hahsa sa ahol ahi ti chu, hallelujah. Panpi ngaicha cha ahol ahi. Mihao in a ha khu lai le no khu, phatah tah ka khu lai le. Chalak. Chite toh hin hoitah relation kasem a le. Kaneh doh ding aum e, ti chu phatah tah le thil asang a khu. Amen. Tua hi igamsung uva hi Pathen lunglhaina mite hi diu ahile. Milen milal hon, meithai chaga, jeep le car a an hol niu le. Chulanga revival um ding. Heaven's revival kipan ding. Jesun Bethlehem mong in a, alut, ahung pen pen a chulanga revival kipan. Alen pen pa, koima chan a ngapcha lou nin pen ahung lut thei pa na chu, van langa revival. Amen. Noise tama pa, MLA chu pai. MLA. Nadam uva le, achapa toh hung Pathen kisa thei tau. Lekha nathem teng le, apa koma iche uva le, sum sikiri lou hile, service imu thei chu nahe la. Eiho knowledge chu chu. Ladohna ding knowledge. Pangal toh kikhen nei macha. Pangal ho school a khun. Minus a sim hih ve ti. Plus vo ti ve. Pangal kha pukhri a lut e ti. Imu na khut tu pio ti la, api mong mong poi ti chu. Pio kiti a kol va lut lou e ti. Pi de ti ho ngai nom. Pi ho he ngai nom. Chephat na chu ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯇꯧꯔ, ꯏꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯆꯥꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯥ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯣ, ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯇꯤ꯫ Chephat na chu lado di, chephat na, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯤꯔꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯣ, ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯣ" ꯇꯤ an pu cha khe na ma na kai. Sopi kivop dan jong them tau te kati chu. Amen. Nang ding phatchomna mi kivoppi hin lang, ama dinga phatchom ding nahi le kivoppi ta. Ilung ikhel diu ahi. Amen. Eihon, kisih iti ho hi, adihtah sei dinga change of mindset ahi. Ilungput khel ding ahi. Iji ivet dan, ichate ivet dan, in hi in chunga thilpha ibol hijongle, Pathen avet nahi, lungput avet nahi, ipi ipa, ipi dopa ho avet ahipoi. Ipi a nape ham, ipi a nakholai len ham, ibolai sepa toh nakisah thei ham tiu ho. Pathen in aboncha keiya, Pathen calculation a um soh kei. Ajeh chu ama chu ijakai mipa. Hichun tunin, eimite kama hahsa pen chu, nang nadih in kei kadih poi ti hi sei ham o. New Year ahung lhun teng le kei jong, hiche pa hi khel tange, ti nom jouse, mitsin ngailou, mi hangsan ngan uvin, ikhut dam ute. Point by point a isei chu, hiche pa hi khel tange, nang nadih in, kei kadih poi ti pa joh hin khel tange. Genesis a pat a tuchan geiya kan dampi hi, kachet dampi hi ahile, nang namon kei kadih ati pa hi, kabol khop tai, alui deh tai, second hand ahitai, athah khat podoh ong kate. Nang nadih in kei kadih poi ti hi, New Year a pat in apply bol ing kate, tiu sin khut dam. Ato ka bei a bei cho, man bei. Au ku loi no jong a dip cha ju la. Ka ji le, na ji nu a dip cha dan ju, tuk tuk. Aye sama na hoi mo mo ho ken kan gal ja. La chu sopite ho. Ahile, mi ka oimo khapoi tiu sin khut dam. Mi ka oimo khapoi. Numei ho dong kate, numei ho tete kaha bol cha. Kajipa ka oimo khapoi tiu sin khut dam. Kajipa oimo nahi kathet na lamkai tiu sin khut dam. Mi dam hijongle, keiho insung le adam le phai ta, kakipei e mai. Na be lu a sa kam kiha, en kam kiha. Na, Bible in ipi asei em, oimo nachan louna dingin mi oimo hih nati. Tekah na, oimo napeh ahile, napeh mama chu nasan ding ati. Amen. Ahile Bible asei kit chu, pe, pe a nam ding ati chu. La. Tai ho la langa makhai pia, van gam a 50 sang ding, kigot soh kei. Chunglang a ve te, nathilpeh mama ho nang kipe ding. Chule nang mama hi, chidang nasah ding. Isa cha khat kape doh hon o. Pakai kaneo a kana kipe tai cha khat. Mi pe ho, ho nang le kipe lou ding. Napeh mama hi, naloupi nading, najachat nading. Chu kasei na hi. Hia hi tunia hi. Bethlehem ijot diu ahile, tunia hi. Pathen lunglhaina mite chu Bethlehem ajot na hi. Bethlehem kiti hi ipi ham itile, anem a nem mun lang idel diu ahi tina hi Pathen thangvahna. Chule, akidan dan nga hi ne, nu ve. Nga hi twi pam a umlou chu. Little langa khu kisel e chu. Naha, noi lang naha jot lai chana chu, ngalen namat ding. Hitabang a hi, Nang aneo neo toh, Bible sei chu aneo neo toh kiloi uvin. Vaicha genthei ho engbol a chu, nu neilou, pa neilou ho, suboi mi, lungnatsa ho chu asempa aja lou e ti kit nalai. Hiche Bible isim soh kei uva hin, hijongle keiman kahung laidoh thu ahi. Hichun, khatna chun, eima kisuhmelna, eima lunglhaina hol louvin, eima kipana boipi louvin, Pathen ding le midang a dingin tuni hin New Year hung lungdei in Christmas message kilah utin New Year la lamjotpi leu hen phante kati. Amen. Even houbung lamkai ho jong hin, inop nop seilou ding houbung a hi. Mipi a dinga phachom ho iseidoh diu ahi. Kei tu chunga Pathen koma katao hi, Pakai, gamngai vengai kaumna sot hih lai. Houbung ho jong hi, koi chu koi ham ti kahet lou lai jeh chun, ipi kei kigot nai pon, nangin neigot na bangin, nangin seipeh in ti hi katao nai. Ahi chu nangho dinga phachom lou ding kaseidoh kha ding chu kadipchatna khat ahi. Hijeh chun nangho dinga phachom ding hi seidoh teitei ding ti Pathen koma katao nai. Hijeh chun tuni jingkah phat, alunglhaina mite akiti hi, ama ding kigel lou te tina ahi. Tun Korea gam khu Pathen lunglhaina ahi jeh a min asei uva ahile, agam khanop dan ati chu, mihem in mi kicha lou ati chu. America naote phat khat, insung mi phat khat inei uvin, Doctor Seikam te ho loi jong ikihou uva ahile, America nopna chu agam sese ahipon, mi nom ahi ti chu, hallelujah. Mihem kiseise tona, ahilou lamlen a mi khat in mi khat asuboi kiti ho umlou ahi. Eiho gam jong ti daute, India gam sunga Bangalore. Bangalore a khu baro, pung ni pung thum a ichang a iva kicha lou ahi, mihem in mihem kicha lou ahi. Ahile Hindu gam jeng a jong chu, hichu chu um thei a, iti dan a ho, gate chabi kamlou a idalhah le, gate chabi kamlou a kadalhah chu, as. Kei insung chu exchange of firing um ti ta. Nang nu kha lom ibola chabi nakam thei lom. Pisa mang nahet lom, gari mang thei nahet lom, nang bu ni ti nahet lom ti chu. Gate chabi mai jeng chu. Gate chabi kam hoi mai lom chu ho dinga gal hi chu. I gam u ahoi mo tah dan hi na. Gucha tamna, thil mang theina gam hi chu. Korea gam vang chu thil mang thei lou e ti chu. Christian occupied area. India mi khat le Korea mi hi. Khalai pan hita sei chu lal so le. Korea mi le India khat hi gari tou khom lou na. India pa hi nung langa hung sa thimi tan le jacket hi a lengkova khai tho la kihoulim nom behseh huina tho bang ahe. A ina lhun phat na India pan, "Brother, I have lost my jacket," ti. Ka jacket ka mansah tai, ti le. Angai dan dan chu Korea pan, "This is Korea, not India," ti. Insa la mo cha loi pa lungna e chu. Ka jacket ka mansah tai ti mai mai ang Korea pa hat chu. "This is Korea, not India," ti. Simple tah a don chu. India gam tabang ana ngai chu ham, hiche Christian country ahi tina ahi chu. Hia chu eiho veng eiho hite ka kana Christian colony tah tah ahile gas cylinder jong mang lou ding. New Lamlen lang di di va, underwear kisa jong lam ana jot mang. Tobara hona le mang jel ding. Voin bel kisa jong mang thei chu New Lamlen. I lam lam vang ahi Christmas message in i mat kha lou. Bible. Chule insung kitoh taute, ti dei jouse na khut dong. Insung mi kitoh taute. Ka loinu na toh ko la phai. Ka kitoh mo ve ka ti nai lou, keini taba kitoh hi. Mo mo le tau. New Lamlen a hi nupa hoitah kisa kijot hi ka sim le tam lou chu. Doctor Dimngar te ni vang tot. Amani na khe lou va, ka te lhon va, ka te jou lou. Mi jan hai vang ve tong o. Apa ven abol masa nu hu leng to, abana an kaya hung ta. Kal se ma kai su. Number 1 ang kilo na sa le, doctor pu L su ta. Ku be pi se. Nupa kitoh da lam jot jong hi flower kive sanga hoi kasa. Alhing lhing neo teni chun abol nom. Lhing neo atha nom. Tuni ang kibol hen ati. Alo, piang hon so. Adan dan ma chan tho. Ai le, oi, pu yang mo, so bol kha lou ve ya, si hing na bol jom lou di pi. Sa ai to. Ai bang a. Doctor pu e pha na pha sa. Alunga hi ngailutna dimset a ba Lhingneo koma sei lou. Athu e sei. Apa hi. Doctor pu hi apha na pha alunga jal jouse khu Lhingneo in ahet thou jeh a chu na. Asei ding nu kivat lou e, ama e ana sei. Ai ba kiloi e, nom tan freestyle hung kichem tang kati. Insung ei ven, ya chu nok nok kisei. I ngam sung ho bu min pa ki le. Doctor pu hi mi khoto jong thi, mi jong lungset, ahivang a akam a hi sei thei. Khatvei in mun thu a, khatvei ka tou khom u. Taona jong ka man u, IEM collection ka bu. Lhingneo in kitoh chan a sei jou kei chu. Doctor pu na sei la chop deh hi. Adung a vai, atong ho, ipi asei a, kitoh thei mong mong. Alhingneo chu la chom thei ka dong deh thei lou chu, hiti a, hiti a, te kitoh chan kit e. Pathen in mi asuhtoh jong ma anal mong mong. Kei chu la, bu ka neh la ka kut jong jao tei tei. Kei song in tei. Nikhat jong chu jacket bu ka neh le, ka jacket hi kikhai. Ka het lou ka jacket na khu me jong ni kikhai. Kei vang la kitup ma, kitup val jing. Kei ka genthei. Na. Ken i veng uva mi phatah khat ka het. Koi ham, na ginmo uvam? Ha? Na ginmo um am? Numei phatah khat ka het. Iti um jongle khoh lou khat ka het. Chuchu kam. Ning khu hi chu. Bazar langa thil cho ding a khoh e, ti le ma chu. Kivet jong ngai lou, pi chi nei ho. Khai, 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 tun kipa thil pe, na pi nom jat hung pe, da ning kho chu. Ka masa hung chu na, phun dia, ala na. Ka pai le hoi, ni sa le ma, ni ma ni na ti. Anunga lai a pat a kan het mi ahin, Ningkho kiti mi thu a. Ning, oi puya ulu chu la ne chu la AK-47 sanga a chu. Se masa lian tho oi. Hichi pa Ningkho nan sin doh vang hi ka pachat mo. Oi, no, loi le, kei vang nu ta vang, oi puya ulu to kisu ta hapta khat a chen ta le. Ya mi hi. A pho kim lo. Ahivang kasei banga chu, mi kineosah thei ho. Ama ding gel behseh lou kiti vang hin gal a jo thei thei chu, hichu Pathen toh kitoh ahi. Tuna beng ngah a i ngah diu hi, letna lam hol louva, neona lam i del teng u le, tui lona i lon teng u le, ana ve uvin. Pathen loupina i mu diu ahi. Khatna. Katam sei lou ji point thum tah um bep mai. Alunglhaina mite. Pathen thu a ngol ho ahi. Hallelujah. Mera me vele chun. Tu sunga chu ka baihat sah hi ka chanu. Sharon, Bible chang ka baihat sah sung sei te na. Miriam in alungthim a Pathen thu akhol in, agel in, amelchih jing e ti chun, nahet nalai. Ha? Nasei dam? Okay. Miriam in Pathen thu hi, ati. Alunga agel in, alunga amelchih in, ati chu. Isaiah bung 26, chang 3 a khu. Na chunga, alunggel chensah jing pa chu, chamna lhingset in nape ti chu. Hallelujah. Amen. Tunin igel diu hi, Pakai in ipi asei ham pata lunggel tah ngai a, thu ngai a, thu chu alungsunga kisah lelpi a, thu chu naovop a vop ho hi, apengdoh a ho hi, sopite ho. Miriam hin Jesu avop masanga, Pathen thu avop masa ne. Tuna i lhasam nau khat hi houbung ho. Chapa ho memory verse. Jingkah se, Sunday se la asei uvin ahi. Minu te memory verse hi khat chang na dingdoh pou. Numei ho chu seisah le kei ka kum ji ham, ka lungthim a imacha ka ching thei hi. Ka memory power akichai le le. Akichai lou dan dan chu, na jipa na chunga bolkhel jouse hoitah na memorize kit. Na memory ahoi dan chu. Aphachom lou ding bon na melchih a na khol a, haimil thei lou a na koi ahile, Pathen in aphachom hijeh a na sei bol a, i haimil thei u ham. Keini pha kahi poi, ka phat lou vanga, solar sim pha hi, Pathen thu keiya um pa chu ahi. Amen. Matthew khu vetang, John vetang ipi asei em, John bung 15 chang 7. Ka thu naho a um a, kei jong naho a ka um ahile, na got chan thu mon, na kibolpi ding ti chu. Ve, Pathen thu boipi ho hi, Pathen in adinga na atoh ding, i ho beng te. Tuna hoi puya ulung te, avangphatna hi, Vanlal in, i chapau Bible asim in. Pathen thu aha hol in. Ahile Lunminthang service amun, a insen hui ka vet nai le, ol ol a, fast vang hilou, ol ol a hung kitu jani dung a gari khat kithin su ahi. Ka vet nai. Kei jong hi imacha ka hilou, business jong ka thep lou. Kei vang vang chu mi koma ka che a, i boina khat ka sei a, mi koma i lungdonna ka sei a, mi kithopina ka thum ding khu, ka det thei lou chu, ei jong mi kithopi jou ngal lou ahile, mi koma nei panpi ta, ka sei sei, Pathen ka suh neo e ta ka bol lou. Ahinla, tunin solar haosatna ipi ham ti nei dong lou chun ka donbut theina chu, ka lunga um Pathen thu hung lhung ho hin, solar hi aphoh ding ahi, Pathen thangvah. Ahi chu, leiset thil jouse mang ding ahi, Pathen thu mang lou ding. Pathen ahi chu thu hi Pathen hi kit ahi. John bung 1 chang 1 na chu, atil a thu um ahin, thu chu Pathen toh umkhom ahin, thu chu Pathen ahi, ti kit jeng ahi. Hallelujah. Hia tuna Bible hi, i choi uva Bible nen talou, Bible kiphong keh talou, Bible hi thengsa nai koi tau, Bible piece jouse vet nai le fresh, fresh jeng chu, ipi a fresh ham ti le i phoh talou chu. Mobile, Bible hi nga mobile in mun la. Doctor Dingnal in mitlhi long le va sia, chate tuni chan geiya, mobile a na ngol tei tei u chu ipi na bol nau ham kati. Mobile sep keh kiti lou pa chu. Mobile sep keh pa chu pi lou. Mobile a hi, Pathen thu jong hol mo lou chu. Website na na lut uva ahile, Pathen thu keiya jong, khai khama jong, chutin English version tamtah na mu diu chu. Mobile a kikhang thei kit chu. Aman dan ka pu. Ahivanga, gol a nunga ho, Pathen thu lhem a, thil dang na lungsunga download na bol lam tai jana, na boi cheh cheh diu ahi. Bible hi download bol ta. Bible download bol ta. Nikhat le at least memory verse khat khat by heart ta. Hiche Bible thu chu kipuisah ta. Tekah khat na, Pakai Pathen chu atheng ahi, nu le khan jouse atheng un, sun nilum kei chu chu nagel a ahile, hiche Bible chang chu nahinkhoa phattheibohna tamtah ahin puilut ding ahi. Hallelujah. Nanu le napa jabol in ti mai mai jong, kai, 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 kai. Nanu le napa jabol in ti numei hon nahet diu khat hi, natehpi le natehpu jong jao chu, nanga nu le nanga pa seh seh seh. Hello ha. Jeanette dinga kau jang ngam jao. Chu kisei kit le na uai mana ti kit mai. Hello ha. Hello oi. Chule nahet diu hi, eihon chapang hi, Ephesi bung 6 chang 1 ihil chu na. Kei kalet tah chu, nang nalet tah chu, ahivang anu le pa hinna lai ho chu, nang te en lang le jong chun, nanu le napa najabol ding hi Ephesi bung 6 in ahil chu. Ole kum api am? Bible in kum api am? Kum 50 chung le ho chu nu le pa toh pe thei hi. Sei ngai lou a um thei hi ti lou cha, amen. Hallelujah. Napenna khat, nasemdoh khat, domsang theilou, jabol theilou. Tekah natehpu jong, natehpi jong phalou mai thei. Ahivanga, naji thei hin semdoh pa chu amani hi chu. Hila. Hiche kisan hetheilou numei ho chu, ken common sense jong anei poi, nonsense ahi kati. Wow, jong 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 numei kati ka. Hila. Tekah na, najipa nahung holdoh pa chu, nahung hel pa chu. Koi jeh a mi hung som tile anu le pan hoitah kei cha an vai. Min phala se le, a it pen ta nan va, nahung kichep na nan leu chu, nu le pa lai nei di mo. Mo loi ta tai. La. Itehpi, itehpu la na chu, Ephesi bung 6 chang 1 chang 2. Amen. Bible ha ka, leiset chunga na phatthei a nahinkho sotna ding jao kit nalai chu. Chang 31 migilou te chu thilsah na kisah la de ti. I ve nai le. Tuna Pathen thu ijat pa ilanga chen ngai chu. I sunga na toh ngai chu. Amen. Bible het kiti le kei, Bible het kai lou pi chu, Pathen thu tamtah ka het lou pi. Ahivanga, ka neo a ka nu le ka pan ei by heart sa ho hi, practical tah a kan chi pe le tuni chan gei a phatchom lou khat cha um lou. Amen. Ka insunga, avei sipen kahi, ka pan ka gol a chan gei a ka phalep a bet mi lungtong ahi, i vo ahi. Lenboi ka pa chan ahi, Lenboi hung lou ahi. I le cha nei nunga jong ka jang amen a. A phalep dung hai ma hi tua kile thu lou. Ya, mo chi ponte ti ka pan pa. Hung la ma Lenboi. En ho na ya. Ana seipi ta. Ya ta me na ka jong mo chi lou. Ahi chu ka upa ka sin a ahi, ne su ke bol na. Ama chu sorry um lou e. Mi ahung pen a sorry jao lou ahung pen. Ama ken ka u te jong. Pha hen lang pha hi ka u te. Pastor Solal kahi vanga chu, ka pastor hina hi chance kala ka u te hi noise tah toh lou. Ka jang a jong pha tah tah respect kabol. Asei khat cha di lou, ahivang abon cha kei a. Ka ban hung te thim ta, ka than cha khat ka pho thei ta. Ka u niam thi a jong chu ken ka hil pasal chu he o. Ken nan seipi nange. Hung kiphat sei hen ken nabol. Ka nanao pa hoitah kabol he. Ama hung tung tu a. Thung la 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 la. Nao ta pastor pa kon khat na hoi la kibol la nabol la. Den pha na tu. Asei chai te chu nao, nao sei chai te. Kasei tiu si na sei chai. Ya. Ya he. Hallelujah. Ya, chu tunia point ni nai sei nom pen ta. Hiche chu ahi. Pathen thu hi. Tua 2021 Pathen dam le hinga eipo uva ahile, Bible hi akhup a la le u te ka. DP Doupao na, Paolen. DP in ipi bol am? Nungah gollhang kum khat na Bible Sim chai chai ta prize ape. Hiche jeng jong chu kavet nai le prize sang khu, eimi hijat kihi ta, jong e vadung kibang ta, prize sang umlou. Ei chang chu min prize sang thina tete. U Damnu kiti khat um te, achanu hi Bible asim tete na dinga. A upa khu thi kadal in. Page khat khat na hi, chapter khat khat na hi, 100 khat akoipi. Chapter khat khat na hi 100 akoi. Sum athum thum sa boi, Bible nasim in lang sum nakilaidoh na ta. Chapter khat khat na hi, 100 khat anotpi le. 100 muna dia chu sim chai tete ngai. Ta chu bol lai le, Bible asim chai chu sum phachom thinpi amu chu. Ahile sim asim ahile. Ajo jona he o, sum jep te hin, sum lo to kakilou e ti ta. He thim chu kati. Sim sa nom e chu. Sim o sim e kisim lou di ya. Ta jong, namo bol bol sa nachate chu, 100 khat chu tam behseh loi lou le, chip chohna ding khu, 10 khat khat, chapter khat khu koipi a, simsah ngai chu. Jat jat bol a, ichate Bible sim tete. Asunga kisun ho hi, ahin hetthei lou tile nu le pan hilchet ding chu. Hiche kiseina hi, hiti khat ti. Numei khat chu achate khat, "Eh, nu, Adam le Eve koi se bang da. Chapang, nathi thina ding chu ni question bol tai." Ahilchet thei lou hi chu. Na, ahilchet thei lou, nathi thina ding chu dong dong tai ti. Ahi chu Pathen thu chu amin phah ngam talou. Pathen mo kichatna pa chu Pathen kipana isah ham. Hijeh chun tunia Pathen thu adim ding. Pakai Jesu jong condition akoi. Pathen phattheibohna chang ho. Pathen phattheibohna lungsetna chang ho. Atamjo kavet na hi. Pathen thu a kisal a ho ahi. Hallelujah. Amen. Tunia nungah golhang ho. Na lekha sim pon me. Bible thong uvin lang. Taona me lekha sim tang. Mi tete chu. Katute Mangboi kiti khat, anu le apa thi ta, chaga ahiuvin, a in a kana chen ahin, kaseipeh in, abol in tua hi coaster commandant ta chu. Pathen thangvah in um hen. Kachate ni, Paotinlen jong kaseipeh, Paomin jong kaseipeh in, abol pouvin koima pha pouvin. Mi kaseipeh min abol in, kholang peh agei tan e. Ipi ngaito uva, hibang pha, Pathen in na inchenna ding le, na khankho ding le, phattheibohna channa ding lampi tamtah. Lolhinna tips ti taute, lolhinna success tips tamtah eipeh u hi, simlouva tuni chan geiya Pathen dei banga lolhing theilouva hinkho iman. Miriam hi alolhinna chu adang ahipoi, Pathen thu ajahpa melchih, ipi sem nasohnu kahi, nasei bang hihen. Every Bible nasim teng le, nachanga nasim jongle, Amen, Amen. Pathen thu nasim seh le, Pathen thusei nakoma houlim ahin, na Amen pi chu Pathen toh nakisah theina ding ahi. Hiai, Bible sim le simlou te kikhel. Gam ngai veng ang kave le, a family houin kai te le, kai theilou te jong, a result kave le kikhel e. Hello? Doctor teni hi atum beh a kaga pachat ahipon, abol hoina khat chu. Achate chaboncha lhagao mi kati jong ahipon, ahinla ka ahoitah khat aboldoh chu. A family uva, houin a kimangcha u chu. A result ve tang, tua jong mu thei a result um chu. Ichate jong laiya Sunday school a hung dinga, lungchim seisei nungah golhang ho chu, ahung lhunna ding chu ve tang, hoi teitei ding ahi. Mi Pathen thu a kisalal a, Pathen thu boipi a, Pathen thu a ngol a, Pathen thu a kham ho, lolhing lou, leiset chunga kamu pon e. Hao le jongle chun, boi le jongle chun, business jat jongle chun, na sunga chu Pathen thu acheng theilou ahi, mi vaicha tah, bank um a, koima chan deposit abol louna, bank tabang ahi, empty bank ahi. Sahao lentah tah pua, asunga imacha kipulou chu kona vet dang. Bank kong lentah kipuna, asunga imacha lou in bazar kai chi tong o. Bank kong hoimo se su ke, lengthei dimset in puputan, na nungjui di tama. Pathen thu po ngai. Mi nu tamtah i kavet na le, na vaichatnau hi, nachate, nilhah seh Pathen thu a, hilna ding kham lesson jong, na kijil doh lou uva le, chate chu. Chate chu mi vaichat a, nu anei e, pa anei e ti le. La. Haopu jong, Pathen thu a kisalal ding em kakipah. Ken chi ti le hoilai ti le taona mun jouse, taona mol kiti hoilai lai chu, ache thei a chu ve ta. Achanu len pen chu dan thenga ji me chu la, officer ji hi kit chu. Imo chat mana kichan hilou. Ka chapa khun nungah hoi di chu, hoi jong hoi di he pa, pha jong pha di ti chu ken Manipur a mi kati. Lhagao mi jong hi di, hoi jong hoi di mati. La. Ai la man chu ti chu langkhat a sit te hi. Ai, hitabang mi nei thei chu kahi nam ti chu khat pipi jong kikhol ngai chu. Hello. Jong ka gol an ti la, ne ti kifel fel, ai ma ka target ho se le. Asang asang ti. Hello. Kilo khat jong in ti. Ai ma, ei te le lekha kithip lou vanga, achung langa bol thei pa toh kihou thei a chu, line a hoi a chu kipe. Tun vanlal ho, ji ding ho chu hah lou di chu. Lhagao mi ho dinga, ji ho chu tulai hi, nungah ho jong ngol talou chu. Min asuhna ding aerodrome hoi ta kei cha line clear nam signal kitup na kine masa. Traffic police teni nupa ho kisuh nam ti ho kisa mi le ta chu. Nungah ho ngol talou. Mi la te, pi la te pu ding kisa, ajipa ta vet che ma hoi ta vet ta chu. Tu sunga Lhaiboi chate ni kachanu Chingnu jong chu Totong ten sunga Muva kache chu. Chingnu kiti hi na va ching kasa dan a hen hoi dan chu. Ajipa chu kei banga e, vahdoh jou lou khat akina. Ahivanga, lan sa lhon a, kichen lhon a, lan sa lhon chu, nupa hina pa chu kipan ta chu. I chate a chu jong chu bilkul chat jeng e kati na. Pathen thangvah. Min abol nom, abol doh thei lou tamtah um. Pathen thu nei ho, Pathen nei ho na bol thei. Chule na het ding khat e, ka ga sei be nom, baro a ka sei gu na chang sa ka ga val san kati. I sunga hi na, Pathen thu achen tam lai chan a hi, vele chun, na lungboina hi lhasam ding chu. Ahi chu Pathen thu hi answer hi chu. Covid ahung tai, ahivanga boi lou chu kei dinga i nam thil answer um chu. Pathen thangvah un. Oi pu doctor te insunga ka sei tan. Na, sleeping in the storm. Twipi kinong la imut thei e ti pa jong chu. Ani kiseina chu Pathen thu hung lhung chu. Cyclone ijat hung jong le, na imut theina ding chu Pathen thu hi chu. Chule Pathen thu hi nungah gol ho na imut mo kal si chu lou nei in Bible sim tang. Ahi chu Satan in na simsah nom lou ding. Nan lhim imut ding chu. Lo sang lou hela Satan jong imutna dinga ama jong kithopi sah thei chu. Bible sim tang na imut soi jeng ding chu. Ahi chu na sim ai le lhagao a na hat ding khoma tija ahi chu. No, Satan na lhep mo kei, Satan doh ka le lhep hi chu. Khai, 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 Bible ka sim tai tai, na bol thei thei hung bol ding. Na. Bible i sim a i mut suh ta ta ba. Page ni page thum in sim i mut suh jeng chu. Jou teng le, na mo i mut sang chun, Bible na sim pan in, Bible chunga khun, na lung a me sim le chun, van gam rapture ni, ni khat a kia hoi di dan, dan. Ka chanu ta hi, ka chapa ta hi, pillow jong mu jou lou a. Ka thu hi, kingapna ne, ta hoi a hai di. Na, hallelujah. Pathen thangvah. Hia chu Pathen thu a i kham ding. Jeremiah hi Pathen a chunga kipah. Amitlhi mopoh hilou. Pathen thu ahung lhun seh le ama dinga chu hah ahi chu. Ahi chu Israel te chonsetna lam a san lai ta chu. Pathen thu ahung lhun seh le Jeremiah kap hi chu. Amiten Pathen thu ajui jou lou ding ahi. Ahile Pathen thu ajui jou lou ding jeh uva mi noiya sohchanga che diu kha Jeremiah in ama mu a chu kap ahi chu. A Pathen thu sang lou, tahsan lou ho chu boi a boi. Athumna gangchal in sing kati chai tang. Pathen in asei tapou tahsan in. Na lung, Pathen lunglhaina mite nahi ding. Nang gel jong tahsan in. Na semthu ho. Ei mi tamtah in imagination toh i tahsan. Eima gel ho i tahsan. Ka seina chu la Covid nang pha nei lol tham thakhat a pe jong le. Akipan gu thim di ba. Na tahsan chu. Na tahsan tah jeh chu na boi chu. Hichu chu ipi ham tile, nang le nang na kilhep, nang le nang na kitahsan. Ka tong hi neo lai a, jan a hi hung ngai le, i hung kicha thim a le, nunga mi khat hung lhai ding. Thina hi lou. A le, tuk, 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 ti hoi, i ha bi hi ki. I ha bi mama, i ha ni kicha pi. Ahile, a thuchaina ka seinom pen ta chu. Fear. Nangho kicha hih uvin ati chu Bible a. Fear delete bolna dinga chu faith ngai chu. Amen. Fear kiti hi a katna ding, delete bolna ding chu ipi ham atile faith chu. Tahsanna a, Pakai in asei tapou hi, joulou Pathen asei ahi, ka tahsan e, hi hen, amen. Peter ibol a, Pentecost nia, pulpit anga ha, ama ibol a, commanding officer tabanga Pathen atun ham itile, Peter kiti hi very fast in belief hi chu. Tahsanna ngong kailou chu. Quick to believe, Pathen asei chu gangchel a tahsan ho hi chu. Jan khovah kai le nasei mat lou vanga chu, Pakai nang nasei in ken bol nge, ati le bol kha jeng chu la. Eiho phung ho, eiho insung ho le king, ipi pi le king, hung kingaito kati jan la vang chu ka bol a khovah le kingoi di ei. Lense jong ni thu lang a kisei lou, a kiman mama na Pakai nang thei dom dom sei. Ngai ho le lou ding ahi. Jesu ho chun Jesu jo counseling le bol va. I kikhen di chu. Peter in kisei, nang nasei jeh a, ka sei de ti chu, hallelujah. Tuna jong lengkhom i bol a le ipi bol le, Pakai in bol a ti jeh a i bol ding ahi. Lam in i lam ding ahi. Ka lam thei poi ti. Nupi ho kei, ka hina mama ka o hi anem e ti. Na lunga til na o sa. Beng siu siu la. Mi na jat na ji pa ni jo de, mi na jat de. Na ba ka Pharisai te kai po. Ka lunga pa na, na o sang ta na mana, Pathen vahchoi ni de, na man lou ham. Pastor Evangelist Helun hi KBC sunga Pathen mi mantah chapang pha kino kahe. La jong asa, thu jong asei. Tua hi throat cancer anei. AIIMS Hospital a kona hung kinung le. Gamtina mitheng hon taopeh vo kiti, na taopeh ding jong ka tahsan, keihon jong ka taopeh. Lungset um tai. Thu tamtah sei ding anei, aseina ding vocal cord boi. I nei jouse hi, ase thei e ti hi, nop ngai. Na o jong se thei, na talent jong se thei. Na lhagao thilpeh jong hi Pathen in e kai, na mang khel ta, ti jong, nang jong, ala doh thei na. Na la sah thei na jong. Ta, Parsi te hon nasah thei pen ahi boi. Akha kha jong mi entertain bolna. No chu officer la IPS officer ba ko ko ngai lou a kati na. Akha kha la na talent chu Pathen a jong hung dingdoh ve la mi entertain ngai. Hallelujah. Chu ngai ahi. Kei New Lamlen a ka um lai ahi. La ka sa, ei sa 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 jong chu. Asang sa le. Koima chan in kou lou teng le kei ka dingdoh a ka sa. Chuphat a chu min la sa them dan a in het. A Pathen thilpeh jong chu i koi a ai le kon a het hita. Hiche a chu sopite Pathen in eipeh jouse hi. Phatah tah ka gel a le. Tahsan ngai se. Amen. Hiche tahsan na pang lou a chu Pathen lunglhai lou ahi. Amen. E then ta ve. Tua jong ka nung hin jui to. Covid a um nai. Sei ta. Covid a um nai. Mu thei lou ahi. Mu thei lou natna chu. Mu thei lou a um Pathen. Asudam thei. Asudam thei. Simple dan tahsan ta. I masai na. La. Mi Thongmang, jukham lai Thongmang chu thi ta. Ama lamkaina Christmas a Bethlehem jonu te ta khamphel a lan sa. O, Bethlehem jonu te tam kitol. Christa houbung mai an pha a khu, Christa houbung a khu, la sa sa mama, assembly si te kinau chu Thongmang ho lungdong. Cha chu Thongmang chu, thi, tunin ken message khat sei ding kanei. Eiho organization hi houbung hi tuni ken kina kibong lou. Dina sa vam ta loi se chu. Kara. Ken ka nei lou le, nang na podoh. Nang na podoh le ken nomtah ka don. Ti na sa vang ta lou se, correct. Ama chu, ka sei kit chu, tua thil khat, a khop pen tah ka sei le, ngai lou. Oi, tuni damsel la kum hung kei a, USA in i don vang la khat cha thil lou, di sa lou. Alo ta la, hiche a second tui, tuni jan a ken ka podoh, ne lam, pa. Di chu. Chale sa bol sa mo. Ala thoma last message kan sei, ngai lou. I tu mo kiti bol lou. Christa houbung hi, amina Christa houbung hi, kitomona ding. Kum sia kit nau. Eiho organization eiho tuni chan ka kina kibol um. Koi jo hi Christa houbung hi ma. Eiho hi ve. Pathen thangvah in. New Year te business hung ibol diu, ipi hung ibol diu hin na. Pathen joh hi tahsan u te. Amen. Ei lunggel, eima ngaito a che talou hin Pathen tahsan u. Pathen asei tapou hi tahsan. Hebrew bung 11 chang 6 na chun, "Without faith, it is impossible to please God." Paul in hitin asei, na dam sunga lungdam sela um nom jouse hin Pathen lungdamsah ngai. Na dam sunga lungdam sela kati chu, mi tahsa dam a, alungdam lou tam chu la na. Lungdam sela na um nom ahile, na tup na doi ding chu Pathen lunglhaina ahi chu. Second Corinth bung 5 chang 9 na chu. Tahsa ka um jong le ka um lou pen ka tup ka doi chu Pathen lunglhaina ahi. Hiche Pathen lunglhaina chu walk by faith, tahsan nan lam jot tha. Amen. Tahsan nam. Oi Pu Jangkhai, Doctor Janglun a upa Jangkhai in athusei laiya ken New Lamlen a thu asei a, ka lhagao hinkho a ka chepi, aman vang hetpi hih peh ta. Aman asei nia pat na, beng lam in pham khat asip bang, ka sip chah khe. Kan chepi a, oi Pu Jangkhai in chinia akam a Pakai a kona an phondoh hi, ka hinkho a tuni chan gei, khatvei chang ka kisunoh phah lou. Aman asei chu, khoikai lang ka chen, chasat lang ka chen. Ka gal ka nai la lampi khat cha kimu lou. I che a le avah vah jeng e ti chu. China pat na chu na. Aman vang kihe talou chu. Ama kon asei teng le, nasatah a kei hi kipapi kit chu. Ken U Khai, nang vang na kihe talou. I che nia Pathen na man dan chu. Na thusei hin tuni chan gei. Lungkham le ka masanga meibol ijat kai jong le, meibol in eisut tam poi. Meibol ka che, ka che, ka pal jeng ahi. Akidanna chu asei chu dih dan chu. I gal ve nai le, che ngap sa nu chu pum thim a thim chu. Khoikai lang, i chasat lang ho hi ta, sil tu kitat tu jong ve. Jing ve su. Machi kiti khat hun story le chu machi. Mari te khua khu. Dongma khat in dating abol chu. Dongma nu le dongma pa hi dating abol na kimuto thei lou a kimu le hon. Alung han dan a ti chu a loi nu. Chubang a na kinga, na hung lou mo mo, ati. Chubang a na kinga, na hung lou mo mo, ati chu nai cha to lam kimuto lou e. Meibol kai chu nei ba. Christian in ko yang he, i gel lai la boi in, i vet lai la boi in, i lungdam la tam in, ahivang in, na tahsan a le, na progress chu na che che in. Na che na mun chu vah vah de. Amen. Ya so Pu Jangkhai sei chu, nasatah. Ka lhagao hinkho vah chu. Amen. Aboi tai ta hai lou di chu. Tuna government in thu asei. Government sei jouse A to Z i jui uva, SOP jui uva. Pakai Jesun SOP ipi hi jui uvam kati. Na jui uvam sei bro. No, SOP ka ban boi a, pai di kati. Ahol le kei jail a lut masa pen ka. Tou thang la ngol khat akiseh me ta. Ka lut le no, nun da nam di di uva kei ka lut le. Bu tha na ma tha di. Ha, ka lut che che di chu. Pathen no e, rule piu chu la. Theng un, chonphat bol un, thilpha bol un, na sopi ngailu un. Ipi jouse hi tuna i boipi na vang kati. Tahsan in bol tau te kati. Sepoy thu misen Pathen in boncha te thu phat thei. Oh.